lo, dam zel hiam? Pasian thupha khatvei kimu kik, kal khat sung tawntung Topa nong kem, lungdam hang maw. Tua bek hi lo, ei teng bek hi lo, melmuh tongsan pana leitung pumtuam a a en Zomite khempeuh tungah zong lungdam hong ko ung ei. I mun tuamtuam pan i feedback nong piak uh teh nuam mahmah ung ei. In tuni zong lesson 11na, quarter lina, 2018 maw. In kipumkhat biakpiakna, Mangkam in unity in worship cih maw, tua kikum ni. Thupi sa ing. I leitung hun nunung ta ahih manin, hun nunung a nungta i hih manin i lesson ten zong a tawpkhakna lam vive hong gen den ahi na. In hih lai-ah i et takteh i kamngah ah en masa lehang, i kamngah limlim pen bangci dih a, Seventh Day Adventist te tangko hi phadeuh ahi na. Mangmuhna lian 14 a neu 6 le 7, vantungmi khatna le nihna tangkona a khatna hi diak, a khatna pen le vantung leitung tuipi le cikte a piangsakpa bia un cih hi. In tua kammal in pen vantung leitung tuipi piangsak het lo napi, biak ding a ut khat om cihna kilang ai dia. A taktak a dawimangpa hi in a, dawimangpa in vantung leitung tuipi bangmah bawl lo, amah zong piansak hi napi in, aman biak ding ut cih thu hi. Dawimangpa deihdan hi in a, en, tua mana vantungmite in a, hih vantungmi thumte tangkona vantung leitung tuipi le cikte pi mahmah khat hi. In hih biakna a kipumkhatna pen vantung tun ciang i neih ding experience khat hi. A hang pen en lehang, Pasian in a Kha Siangtho a piak teh Pentecost experience en lehang, Pentecost pawi a thupiangte en lehang, Pasian in kilemna deih hi. Kilem lo khawngin vantung tung het kei leng kilawm na ci na ua, thupi sa mahmah ka hi. I lungsim sungah lung deih loh muhdah etsat khawng i nei leh ei mahmah vantung tung lo dingin uphuai na ci na ua. In hih takah Pentecost hun lai zong a neih khempeuh nekhawm dawnkhawmin, inn khatah kikhawmkhawmin, inn sialah thu ngenkhawm, an nekhawm cih pen ki-it taktak, lungsimah kilungsim neihna om lo cih limla hi a. Tun zong mailam hun ciangin, tu laitak nang le kei in i neih zawh kei le zong, mailam hun ciangin tua pen nei hamtang ding, gupna ngah dingten tua pen experience in nei hamtang ding ci ni maw. In hih takah, tuate in bang hiam, bang kawk nuam hiam cih leh, Pentecost hun lai in a moh khomun bang nen in a thu ngen khawm in a, a hun uh zang khawm, spend time together, kipawl khawm, thu ngen khawm, a nuntakna Topa Jesu hong suahnate, Topa Jesu hong sihnate, Topa Jesu a thawhkiknate, tuate kikumin Topa Jesu hong paikik nadingte kikumin lungnuam takin nopsa uh hi. Upna kibang i ci dia, ngim kibang, ngaihsut kibang, i goal kibang. Tua pen Peter masa lian 2 neu 5, note zong Pasian san theih dingin Jesu Khrist tungtawnin na khalam biakpiakna a bawl siampi siangtho a dingin khalam inn a kilam a nungta suangte bang na hi uh hi. Topa Jesu pen suangtum tawh genteh maw? In a langpa pen sehnel tawh kigenteh. Topa Jesu in Mate 7 sungah i mipilpa in suang tungah inn lamin huih nungin tuihualte om hangin tua suang i tungah kilam ahih manin tuk lo. Topa Jesu tungah kiphut nungzui 12te phuh pawlpi pen tuk lo ding hi cih hi. In hitakah i lesson ah i et takteh bang hanga Pasian biaktak a, bang hanga Pasian biak kul a, nambat khat hong bawl, hong piangsak, a nambat nihna hong tankhia, hong gumkhia, hong honkhia, biaktak mah lo maw? Tua manin hong tan ngap lo, hong hon ngap lo, hong it ngap lo, hong piangsak beek lo khat i biak pen Pasian adingin na mah lo ding maw? Biakpiakna i cih banga en le hang, i bang hanga bia i hiam? Late sungah, Late lai-atpa in 29 a neu 2 ah bang na gen a, ama min tawh kituak minthanna pen Topa a ci un. Ama sianthona thupina ah Topa bia un. Biakpiakna, minthangsak, pahtawina bang a tua pen gentehna in, Korintu masa lian 10 neu 31 ah i sim cianga, na ne zongin, na dawn zongin, na hihna khempeuh ah Pasian minthanna hi hen ci aina. Tua ahih manin biakpiakna i cih pen Pasian in thumanna, Pasian sawl bang a nuntakna, Pasian zahtakna, tuate khempeuh biakpiakna. Mangmuhna lian 4 neu 8 ah, tua a nungta ganhing lite kha guk ciat nei uh a, a pumtang un a khannuai nangawn mit in a tuam hi. Mun khempeuh kha cih pen manlang, mit cih pen na khempeuh mu. Amaute in sun le zan khawl loin a om densa, tu laitaka a om. Sorry. Le a hong pai ding thahat pen Topa Pasian a siangtho, a siangtho, a siangtho hi ci uh hi. Hih pen kha nei a mittang a dim cih pen Pasian omdan a lak hi. Kote Topa Pasian aw, nang in na khempeuh na piangsak a, nangma deih mah bangin amaute piangsakin a nungta uh ahih manin minthanna, pahtawina le vangliatnate ngah dingin na kilawm hi a ci hi ci maw? In hih lai-ah i patcilna biakpiakna i cih pen bang hanga kibia a, i biak pen bang hang hiam cih leh aman ong bawl, ong piangsak ahih mana biaktak. Tham lo a ong tan, ong gum, ong honkhia, tua bang hih het lo Pasian a kinei Pasian khat om in maw? Tua pen i biak loh ding ahi ve. Tua pen i biak teh i biakpa Pasian in na sa hi aw. Tua manin limtakin hong hilh hi. A lian 5 neu 9 pan 10 ah, amaute in la thak khat na hong kigo zo a, na sisan tawh Pasian ading mi beh kim pau kim mi kim minam pan lei khin zo na hih manin tua laizia la a, a ciamtehna phel dingin na kilawm hi, Topa Jesu gen uh hi. Nangmah in amaute kumpi gam khat le kote Pasian nasem ding siampi in na bawl khin zo a, amaute in leitung a uk ding uh hi, ci-in a sa uh hi. A neu 12, 13 ah, amaute in a kigosa tuuno vangliatna, hauhna, pilna, hatna, pahtawina, minthanna le phat nading kilawm hi, ci-in ngaih takin a sa uh hi. Tua ciangin vantung leitung leinuai tuipi tung le tuite sunga a om a piangsa khempeuh in kumpi tokhom tunga Tupa Tuuno tungah phatna, pahtawina, minthanna le vangliatna tawntungin om den ta hen ci-in la a sa uh hi maw. Hih lai-ah Topa Jesu gen hi. In biakpiakna i cih pen hong piangsak Pasian, Topa Jesu hong tan, hong gumkhia, hong honkhia. Biakpiakna pen hong honkhia, hong piangsak ahih man ahih dan. Mangmuhna 15 neu 3 le 4 a simsin ni maw. Tuuno la le Pasian nasem Mosi la in, Mosi la i Mosi le Tuuno la a cih banga maw, songs of experience. Amau thuakte la sa uh. Ni nunung ni ciangin i Tuuno la le Pasian nasem Mosi la sa uh hi. Thahat pen Topa Pasian nangma nasepte lianin piandang hi. Khang hunte kumpipa aw, na lampite thumanin thutang hi. Topa aw, kuan nang hong kihta loin na minthangsak lo ding hiam? A hangin nangmah bek na siangtho hi. A man nangmah septe kilak khin zo ahih manin minam khempeuh hong pai-in na mai-ah hong bia uh hi, a ci uh hi. En le hang, Mosi le Tuuno la sa dingte pen 144,000 te. Mosi le Tuuno la i cih pen gualzawhna la hi in, 144,000 te sak ding hi. Amau thuak teng, haksa teng la hong phuah sa ahih manin tua la pen vantung mite in zong sakpih thei lo, kuamah sakpih thei lo la a cih pen maw. Tua lakah biakpiakna i piak ding, i biak ding kua hiam? I etteh nambat khat hong bawlpa, nambat nih hong gum hong tanpa pen zahtakhuai, lungdamhuai, pahtawihuai, ithuai, ama cih bangbang manhuai. Biakpiakna pen thumanna kihel ahi. In, Korintu masa lian 10 a neu 31 ah, na ne zongin, na dawn zongin, na hihna khempeuh ah Pasian minthanna hi hen ci-in, hih takah Pasian biakpiakna ah Pasian bia i hih leh thumanna kihel, itna kihel, zahtakna, pahtawinate kihel. Tuate khempeuh Topa Jesu in nang le kei hong it mana hong pai in, a vanto khom nusia in, a hihna khempeuh nusia in, vantung mite sang a niamzaw a hong kibawl in, ei hong tat pen lamdang lua hi. In, ahi hangin biakna man lo, a man lo a khial biakna tawh kisai-in en lehang, bangci dan koi pana mu thei ding hiam cih leh, Mate lian 4 sungah, dawimangpa in gampalakah Topa Jesu a ze-etna en lehang, a zumhuai dan. Topa Jesu pen a bawlpa hi, piangsakpa hi in ah, dawimangpa pen a kibawlna hi. Mate lian 4 neu 8 le 9. Tua khit ciangin dawimangpa in amah mual sangpi dawnah paipih leuleu a, leitungah a om kumpi gam khempeuh le thupiaknate, thupinate a lak hi. Amah in kunin kei nong biak leh hih khempeuh kong pia ding hi ci. Zumhuai maw? A lamdang ahi ve. Dawimangpa in vantung pana, vantungah amah a kibawl hi in, Jesu in amah a bawl ahi ve. Tua in a bawlpa pen langpan in ah hong bia in ci. Hih pen a man lo biakna, false worship kici in ah. Tua mana en lecin, van hih leitungah hong pai ciangin dawimangpa in a hih theih hon khat om leh kilawm, Pasian in a phal ciang maw, leitungah a hoih lo khempeuh selel in, a hoih teng khempeuh en in, ensak in ah, tua teng pen nang hih leitung gum dingah hong pai na hih leh hihte, haksa pi takah zong thuak kul lo e, in ka mai-ah hong kun ziau lecin hong pia ning ci ahi ve. Ahi hang Topa in bang ci ai? Satan aw, kihemkhia in. Lai Siangtho sungah na Topa bek na bia ding hi, ama na bek na sem ding hi, ci-in kigelh hi, ci-in. Lai Siangtho tawh, Lai Siangtho tawh Topa in gen tawntung hi. Hih tawh kisai-in Danzila a lian 3 a neu 8 pan 18 ah limtaka i muh theih dingin, Hebru khangno thum, Sadek, Mesek, Abednego te maw, tuate in zong milimpi mai-ah bia dingin kisawl hi. Ki-ana sawl hi, ngaihsun aw maw, ki-ana sawl. Na biak kei leh meikuang sungah hong khul ning ci-in kitawng hi. Hebru tangvalno tengin, nong khul hang maw, ka biakpa un hong hon nuam le hong hon zo inteh, hong hot lo hang zong bia tuan kei nung, a cih uh teh kikhia loin bangci dia meikuang sungah a khia in a hang si lo takpi maw? Ni nunung ni ciangin maw, nang le kei zong tua pen bia ding maw, si ding? Si nuam zaw na hia, hong bia ding na hia, ka thu mang ding na hia cih pen sawt lo a i tuah ding hi. Mangmuhna 13 a neu 4 ah, gulpi in tua gam sapi tungah thuneihna pia ahih manin, gulpi cih kua dawimangpa, sapi cih kua kumpite, ahih manin gulpi bia uh hi. Amah in tua gamsa zong bia uh a, tua gamsa bang tawh, gamsa bang kua om a hiam, amah kua in langdo zo ding uh hiam ci uh hi. Mangmuhna 14 a neu 9 pan 11 ah en le hang, tua bang lian pen Kaina le Abila hun lai zong om e. Hebru tangvalno thumte hun lai zong om e. Biakna, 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 Mangmuhna sungah zong worship, worship, worship cih pen a center Lai Siangtho in a gen deuh hi. Dawimangpa in biak ding ut tangtang ai ve. Tua mana Ezekiel sung le Isaiah 14 sung khawngah na gen ai ve. Van aksite sangin a sang zaw in ka tokhom ka lam ding a, nitum ni leilu lamah ka tokhom ka koih ding hi cih khawng. In sapi ciaptehna i cih pen kumpite ciaptehna Sunday ni hi. Mangmuhna 19 a neu 2 ah, a masa pen vansawltak pai in leitungah a kuangkum sunga gamsa ciapteh a neite, milim biakte, a cikzet huai mahmah meima a tung hi. Hehpihna kong khak khit ciangin gimna nam sagihte lakah nambat khatna pen vantungmi khatna in ama tawihai sapi tokhom tungah a biak leh, sapi ciaptehna a neite khempeuh in kihhuai meima nei uh hi ci ai ve. In dawimangpa in bang dia biak ut tangtang hiam cih leh, nambat khatna, mihingte ngaihsutna pen Pasian kiang pan lakhia nuam mahmah hi ci ai ve. Pasian kiang pan lakhia nuam in lakhia zo hi leh amaute in a nihna amah bia ding uh ut hi. Tua zah a kiphatsakna dawimangpa in a nei hi. Tua mana vantung pana a kihawlkhiatna zong tua hang hi. Mawhna leitung vantung pana hong kihawlkhiat ma limlim in zong Pasian hih ding ut, Pasian bang nuam zen ai ve. Isaiah 14 a neu 4 ah sim le hang, ni tawm ni ciangin tua bangmah in zong hong nei to suak dingin Hebru mi thumte in tua bang tektek a thuak bang lianin ei zong ni tawm ni ciang thuak ding hi hang cih pen i theih ding maw, i theih kholh ding, na kigin kholh ding. Ka si zongin phamawh kei, hih leitung leltakah ka si hangin phamawh kei ci-a Topa Jesu in na sih dongin thuak in maw, tua hi leh nuntakna lukhu nang kong pia ding hi ci ai na. Thuman thutak pen Patriarchs and Prophet, tuanpupa le kamsangte ah a genna, thuman thutak pen thumanna, thumang dingin i si zongin, thong i kia zongin i thuak ding, hangsan taka thumanah i din ding, tua pen hong kal hi. Thuman ahih nak leh hih leitung i luah ding hi lo in ah, tua pen hong kal hi. Vantungmi khatna tangkona en lehang khatna in bel vantung leitung tuipi le cikte piangsakpa bia un ci hi. Nihna pen Babulon cim zo hi, cim zo hi. Babulon i cih pen buai gawp biakna man lote cih. Ei tawh kihal ding ahi aw cih hi mai maw. Tua pen kuan tangko ahi, vantungmite ci-in tu laitaka Seventh Day Adventist te tangko pen tua vantungmite tangko hi. Tua manin Topa Jesu genna hong tangtung ding, Matthai lian 24 neu 14 ah en lehang a deihhuai mahmah dan. Tua ni ciangin minam kim tungah teci hi dingin leitung buppi ah kumpi gam lungdamna thu kihilh dinga, tua khit ciangin beina a piang ding hi. Mi khempeuh gupna a ngah khit ciangin beina a piang ding a cina ci lo maw? Lungdamna thu kihilh dingin tua lungdamna thu a kihilh khit teh beina piang ding hi ci bek hi aw. Mi khempeuh a kikhelh khit teh ci lo hi aw. Pasian kihta cih limlim a khenna banga, Pasian kihta, humpi banga kihta cihna maw, nu le pa banga kihta cihna maw, maw, humpi banga kihta cihna hi het lo. In zahtak, pahtawi, it, a thumang, a sawlmang. Mangmuhna 14 neu 7 ah, leitung vantung tuipi le cikte piangsakpa bia un ci. I theih dingah ni nunung ni ciangin mi nih, nam nih bek hong pha ding ahi aw. Nam nih. Tu laitakin biakna nak tam aina. Nam tampi tak om. Tua nam tampi takte koih le lo. Pasian a maw dawi a hi lo. Ni sagih maw ni masa hi lo. Sabbath maw Sunday hi lo. Topa Jesu maw dawimangpa hi lo. Vantung gam maw hell hi lo. Tua teng khempeuh tampi tak ahi hang khen nih bek a suak ding hi cih pen i theih ding hoih mahmah in. Pasian bia maw gulpi bia. Mangmuhna 11 a neu 1, a neu 18 le Mangmuhna 14 a neu 7 te ah Pasian bia taktakte le Mangmuhna 13 a neu 4 pan 8 le 14 a neu 9 pan 11 ah gulpi biate. Tun Zomi kong it ka u ka naute in na theih ding uh, Pasian bia na hi a gulpi hi ahi ve. Ngaih lo maw, nop lo maw? Gulpi la bia buang khang e. Ci hang Pasian na biak kei le gulpi bia. A lai-a palai om lo. Tua pen in theih ding hoih mahmah maw? Na mahmah ahi ve. Pasian bia na hih leh Pasian bia, tua ahih kei leh gulpi bia. A lai-ah Pasian la bia lo, gulpi bia la bia lo mi tua bang om thei lo. Tua i theih ding maw? Sawltak a lian 2 a neu 42 ah, sawltak Peter thuhilhna le amau tawh a kithuahna, anlum bal khamna le thungetnate ah amaute, amau a kep a kipumpiak uh hi. Sawltakte hun lai-in kipumpiak kul na ci na uh a, upna ah kipumpiak kul. Bang hang hiam cih leh itna tawh thumanna. Pasian, fear God, Pasian kihta unla, a vangliatna phat un a cih pen, kihta un cih khiatna pen a thumang ding, zahtak ding, pahtawi ding, phat ding, a sawlmang ding. Ciamteh ni maw? Kumpite nihna a lian 22 ah hi takah, a neu 8 pan 13 ah en le hang. Tulpi Hilkiah in thuvanpipa Shaphan kiangah, Topa biakinn sungah thukham laibu ka mu hi, a ci hi. Amah in siaphan pia a sim hi. Tua ciangin kumpipa kiangah thuvuanpipa siaphan pai-a, na uliante in Topa biakinnpi sungah a om sumte, biakinnpi semte le a vante tungah a piakhia khin uh hi, ci-in a zasak hi. Tua ciangin thuvuanpipa siaphan in kumpipa kiangah, siaphan Hilkiah kei laibu khat hong pia in, ci-in a theisak hi. Tuate siaphan in kumpipa omna a sim hi. Kumpipa in thukham laibu sunga thute a zak ciangin a puan a balak kek a, amah in siampi Hilkiah, Siaphan tapa Ahikam, Maikha tapa Akbor, thuvuanpipa Siaphan le kumpipa sawltakpa Asiate thu pia a, pai unla, hih a kimu laibu sunga a kigelh thu kei a ding, mi a ding le Judah mi khempeuh a dingin Topa va dong un. A pate in hih laibu a om thute mang lo a, i pate in hih laibu a om thute mang lo a, eite tawh kisai a kigelh khempeuh tawh kizui-in gamta lo ahih manin eite tungah Topa hehna lian mahmah hi, ci-in thu a pia hi. Hih lai-ah mi tampi takin Pasian thukham awlmawh nawn lo, Pasian thukham poisa lo. Tu nangawnin mi tampi takin Pasian thukham kul nawn lo a ci khawng om lai. A taktak a maw, en i thupi sak lo hang, Pasian in thupi a sakna kiam lo hi aw. Pasian in a thukham tawh thu hong khen ding hi aw. Dawimangpa hi aw, thukham 10 a deih lo. Pasian thukham 10 tawh Pasian in thu hong khen ding hi. Tua manin Lai Siangtho sungah Paul in a genna khat ah, Sawltak a lian 17, a neu 10 le 11 ah, note in Berea mite sangin na dik zeu, amaute in Paul le Sila a khakhe pau hi, Hosanna. Khuamial tungin sanggamte Berea, Paul le Sila a khakhe pau hi. Tua lai a tun uh ciangin Jews-te synagogue ah pai uh hi. Thessalonica mite sangin Berea mite nampi tat zaw hi. Bang hang? A hangin lawptakin thu puak sang uh a, Thessalonite sangin Berea-te, Paul thugente a man mah hi tam maw, ci-in Lai Siangtho tawh sitin a en uh hi. Berea mite, Lai Siangtho i sit ding thupi hi aw. I siate gen um kei ni aw. I siate gen um kei ni, Lai Siangtho sim un aw. Timote nihna lian 3 a neu 14, 17 ah, ahi hangin nang na hih leh na sinsa le na kipsansa ah kip den aw maw. Bang hang hiam cih leh nang in tuate na sinsa, na sin na pa na thei a, Christ Jesus sungah upna tungtawnin hotkhiatna ngah dingin hong pilsak thei a siangtho Lai Siangtho na neu thu-a kipan na theihsa ahih lam zong na thei hi. A neu 16 ah, Lai Siangtho khempeuh Pasian humawh hi a, thuhilh nading, tai nading, bawlphat nading, thuman lama pattah nading phattuamna manpha pia hi. Tua in Pasian mipa pen a hoih khempeuh sem dingin kimtakin a kithuap theih nading ahi hi. Lai Siangtho pen khial ngei lo, khial thei lo, lui ngei lo, out of date ngei lo, mihai ta dingin zong bai mahmah, mipil, mi kipilsak ta dingin zong haksa mahmah hi aw. Aw, in tua pen Lai Siangtho i sim kei leh, siate gen peuh, na nu na pa gen peuh na up leh khatvei ni teh na tuk ding hi. Tua pen Berea mite pen Thessalonica-te sangin dik zaw. Bang hang? Paul in thu a gente um pah nung ci dek loin Lai Siangtho tawh kituak hiam ci-in kan uh hi. Nang le kei zong Lai Siangtho tawh i kan kei leh maw, gun gei-a pumpeng vuang bang ding. Huih in hih lam mut leh hih lamah vuang ding, hih lam hong mut leh hih lam vuang ding. Kip ho lo ding maw. Hih lai-ah i et dingah ho mun bal nen, nek khawm, khawl khawm, kikhawl khawm cih pen bang a khiatna hiam, a kul mah hiam? Peter nihna lian 1 a neu 12 ah, tulai thuman pen, tua hi ciangin tulaitaka na theih uh thutak ah a kipsa, a khosa om leh tuate theihsa na hi uh zongin hih nate kong phawksak kik tawntung ding hi. Thuman ah i kip kul, thuman ah i din kul. Jesu hong pai ma a hong len kip ding, hong kipsak ding hi, ci ahi ve. In Sawltak a lian 2 a neu 12 ah, ho mun bal nen in thu a nget khawm uh pen, tua in kikhawl khawm, ki-it zaw, lungsim kilang, lungsim kipholak, thusim om lo cihna hi a, nak hoih mahmah hi. Tua leh amaute in bang thu ngen uh hiam? En le hang, Sawltak a lian 1 a neu 14 ah amaute in numeite, Jesu sanggamnute, a nu Mary tawh thu a ngen khawm tawntung uh hi. Thu nget tawntung ding maw? A lian 4 a neu 23 ah, Peter le John a kikhah ciangin amaute mite kiangah pai kik uh a, amaute tungah siampi makaite le upate thugen khempeuh a zasak uh hi. Amaute in hih thu a zak uh ciangin a aw uh sangsakin Pasian kiangah thu a ngen khawm uh hi. Amaute in thuneipi pen, Topa aw, vantung leitung tuipi le a sunga om khempeuh a bawlna na bawlsa ahi hi. Na nasempa ka pa uh David kam tungtawnin Kha Siangtho in na gen a, bang hang minamte heh a, mite in a mawk napi sawmsim uh hiam? Topa langa pang ding le sathau nilhpa langa pang dingin leitung kumpite panmun la-in gam ukte a kikhawm uh hi. Hi takpi hi. Herod le Pontia Pilat in Gentile-te le hih khuapi sungah Israel mite tawh kimukhawmin sathau nilhpa na nasem siangtho Jesu langpang dingin a kithuhual tazen uh hi. Amaute in nang vangliatna le nang deihna in a piang ding a khentat kholhsa bangin sem uh hi. Tu-in Topa aw, amaute hong tawnna ngaihsun inla, hangtakin na thu a gen dingin na nasemte hih theihna lianpi hong guanin, na nasem siangtho Jesu min tungtawnin cina damsak a, a lamdang limte lakin ding le a lamdang tuamtuamte hilh dingin na khut hong zankhia in, a ci uh hi. Thu a nget khit uh ciangin amaute kikhopna mun ling hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim a, Pasian thu hangsan takin a gen uh hi. Pianthakna a om nadingin thuman i gen ngam zong kul na ci na uh a, in Kha Siangtho in hong zat nadingin i muh bang, i neih bang thuman i gen ngam kul. In tua mana hiah nungzuite zong tua banga hangsan taka gente, Topa Jesu thu ahi ve i gen ding. Topa Jesu thu bek i gen ding. Hong sihna thu, hong thawhna thu, a vana kahna thu, hong kumkik nading thu, ama hanga nungta i hihna i gen ding hi. Sawltak a liante hun lai-in Sawltak a lian 12, a neu 12 ah na en le uh cin, amah in hih thu a phawkkhiat ciangin mi tampi kikhawmin thu ngetna mun Mark zong a kici John nu Mary inn ah pai uh hi. Topa Jesu in Peter thong sungah Herod i thah lian dinga a om pen, A zing cianga kithat ding pen tua nitakin pawlpi mite in hiam Mary nu, John nu Mary te in ah thu nakpi taka a nget laitak uh a Paul, Peter ihmu hithiat, vantungmi pai, a cinga a gei a galkapte khempeuh ihmu. Vantungmi in damtakin phong manlang paikhia in cin, tuate Peter mangmuh kisa paikhia, kongte kihong, a nungah kikhak, a cingte a kolkhia, a vekpi a thong pualam a tun ciang a makaih vantungmi in makaih nawn loin a maihuih hong muh takte, eheu, va thong pan lah a suakta takpi ka hi a ci a theih cianga koi ah pai? Thu a kinget khawm det na mun John a kici nu Mary te inn ah pai. Tua lai-ah a va pai takte kong va kiu in nungak khat in na na en in, hon nai lo Peter aw hi a theihte a lawmte kiangah gen in ah Peter hong suahtakna pen mun hi. En o, Topa Jesu thu a gente maw, bawlsiatna kithuak kha mah inteh. Tua tak pan nangawn in Pasian in a ut leh hong hon thei e. Thongkia kim lai hon thei, nang zong hon thei ding e. Tua mana hih takah worship, biakpiakna i cih pen unity in worship, kipumkhat, kithukhat a biakpiakna piakhawm cih khiatna pen Khristian thu um mite khempeuh in lungdamna Topa tungah a piakna uh hi a, hotkhiat mana nuamna i lahna hi a, in pumkhat a, i lungsim pumkhat a Topa kiangah kiko khawm a lungdam kohna hi. Thungetna le Lai Siangtho simna om loin maw, thuman thei taktak kei ni. Bang e, thungetna le Lai Siangtho simna om loin thuman thei taktak kei ni. In i kipawlna khempeuh zong thungetna le Lai Siangtho simna a kihel kei leh kipawlna a kici khempeuh hong kisia kik ding hi. Tua manin kipumkhatna, kipawlkhawmna i sep ding pen Topa Jesu hong sihna, hong tatna, hong hotkhiatna, hong paikik nadingte hi. Tua pen i phawk ding ci ni. In tua manin hih ni nungah biakpiakna cih pen dawimangpa in nasia taka a deih a lunggulh khat hi. In amah bawlpa, piangsakpa hi lo napi, piansak sa hi napi in mi khempeuh biak dinga a na sawl a, hong gum gawtang sawl a, Sadek, Misek, Abednego te banga bia nuam, bia lo ding maw, si zaw ding, bia nuam zaw maw, si nuam zaw, hong teelsak ding hun sawt nawn lo ding. Tua hun ciangin hangsan takin Hebru tangvalnote mah bangin, Topa hong sawl mah bangin na sih dongin thuak in cih pen i lungsim sungah ngaihsun kawmin tukal sung Topa in hong nuntakpih hen. Lungdam mahmah ei, Pasian in thupha hong pia hen. A za a ngai khempeuh tungah Topa in thupha hong tungsak hen. Maisambat ni ciang kimu kik ni maw?